Hujan. Abanang krepek. Engken? Hah? Engken? Tawang informasi itu. Seluruh Bali hujan itu dingin kita itu. Seluruh Bali itu. Dija kan? Ini sopir ini. Mangku ngibing joged misi kene-kene. Nyen peliang, ane ngerekam pelih, apa penari joged pelih, apa mangku pelih, apa ane berkomentar pelih. Nyen sing di situ bahasa tuni lo medal, kan? Dia jadi orang itu medal. Dia orang langsung orang itu mahal, ya. Seluruh Bali, seluruh Bali hujan ya, ya. Seluruh Bali ya. Di mana aja hujan? Tabanan. Wih, seluruh Bali ini Tabanan ya. Apa nama kabupaten selain Tabanan dan Gianyar? Gianyar. Mana mau kenceng lu? Siapa namanya? Siapa namanya? Kak, ini. Oh, tai udah ada. Tai? Apa tai? Oh, oh. Wih, misi noleh. Wih, gaya aku misi kene, batas menit sih. Yen bo cenik katos yak, beda. Yen bo cenik merka. Di kene-kene, payu ni, kira sari kita nyekuk buang kan. Main depan bagus, main. Boleh orang dua, Gus, Bu. Ini, Bu, sambil berjalan naik, antos sambil 5 tahun, cangklis, tiba turun, cekik, cenas, cigit. Di 5 tahun, iya, Bang, ngambelang ciri ini, cici, di bondres. Apa? Di watangan. Pun, Ci, ibu kan do Sang Suratmo. Waduh, wakilnya bapak, Cang. Ci, bener, tuh. Dadong ya. Wih, berarti bapak saya dadong cuma mikro nih. Ini Cang ini berpikir ada macan makan Oreo. Nak banget, udah marah apa? Ada apa tawang sih? Apa tawang sih? Oreo, sing tawang gitu. Sajan. Ikan. Waper sih. Jadi buka aja deh. Wih. Mau masak nih, Kak, malu. Jadi mau apa ini nih? Basang layah kan? Wah, jangan. Oh, buat sama. Gasnya itu di, jangan. Jangan, cuma, Mama. Jengkang amane mana semangat dari rapi apa sih? Kamu simpan ya. Nanti tolong simpan baik-baik seperti aku menyimpan hatimu di dalam hati. Yen ne angge cuci dah apa angga apa cara wow. Mapi, mapi. Jeneng sebang muda. Kelas berapa sekarang? Kelas 8, wih, kelas 9. Kok jadi sih orang wih? Cicing kelas 9, 99. Preman begini. Layah pasang begini. Boleh kapan sih aman-aman gimana? Gimana sih? Maling. Apa itu bibit? Tiga kelas. Kamu bekel daso. Nih, udah duit. Tapi cicik batu. Dia angkat dia langsung dong-dong sih. Pada wajib. Ngemang rerama P100 ubak abet kanti kelungsiakan. Inggih. Oh, Cimadan panak Suputra. Ih, ngemang mémé itu mah Suputra, nggih, nggih. Cang di pempatan Ubud. Inggih. Parkir ditu. Biasa namanya parkir duang kali. Hah? Cang 100 bayar, Cang. Parkir apa? Tukang parkir adi bengong ya gini. Adi bengong susuk pakai pakai. Iya. Oh. Nggih, suksma. Wong maténdoan cang sing. Nah, sing kéngkén, yang penting iraga damuh Ida Betara. Astungkara maan damuh. Luar biasa hari niki ujan seluruh Bali, seluruh Bali. Pokoknya di niki ujan. Abanang krepek. Engkén. Hah? Engkén? Tawang informasi itu. Seluruh Bali ujan itu, dengar kita itu. Seluruh Bali itu. Dija kan? Di Tabanan. Né sopir engkén. Seluruh Tabanan. Sebutkan nama kabupaten di Bali selain Tabanan dan Gianyar. Kabupaten apa tuh? Hah? Tawang. Sing tawang masih masaut. Kabupaten Tabanan, Kabupaten Gianyar, Kabupaten Jembrana. Apa, Bin? Bangli. Bapak hebat sekali. Mana ada kabupaten Pengaji? Kabupaten Lungsiakan orang bensin. Aduh, hebat, hebat. Alit-alit niki luar biasa, tepuk tangan, teman. Pang kéné mara kanggo ajak ngorta nyambung. Lén jak panak cangé jumah. Ajak ngorta sing té nyambung, karena pi panak cangé sing panak jelema, panak samping. Karena ugan pidan méméné pas beling, sing bisa ngoyong. Bin melali, bin yang tukang ngigel, bin yang kéné, bin kéné. Tiba-tiba akhirnya gelem. Setelah gelem, akhirnya melahirkan, apa ke rumah sakit, orangnya hepatitis A. Ngomong dokter, "Pak Sengap, ini istrinya mau melahirkan ini, kena hepatitis ini bagaimana?" "Lahirkan, Dok, lahirkan normal." Normal. Begitu lahir, bin teka dokter, "Pak Sengap, ini sudah positif hepatitis A istrinya, anaknya ndak boleh menyusui ya." "Terus gimana, Dok?" "Jangan dikasih ASI, kasih susu saja." Pih, paling tiang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Dancow, susu Bendera, susu saja sing ada. Bin alih dokter, "Dok, ndak ada susu saja." "Nah, susu apa aja, Bang, tadi?" "Susu sapi boleh?" "Boleh." Susu sampi kal, Pak. Uling 1 hari kanti umur 4 tahun. Dan ini terus sampi. Ajak ngorta sing masaut, terus sampi. Gua makan deh. Mandus, mandus. Terus sampi. Makanya apa yang kita berikan kepada anak kita, maka anak kita akan seperti itu. Yén nasi, Bang, dadi panak nasi, nyidang raga dadi petani. Yén burger, Bang, dadi panak bulé. Yén jaja begina, Bang, dadi betara. Karena pidan jani berbeda, yén pidan aké ngalih besiat, cara munyiné laka sidan, yén sing Galungan, sing ngrasang bé céléng, jani tiap hari ya. Lawar yén sing puja wali di pura, sing ada jani tiap hari lawar plek. Pidan aké makena ngajeng besiap, otonan mara ngajeng besiap, jani tiap hari. Makena makan mie, jani berbagai mie ada. Mie gacokan, mie kober, mie gelas, mie cat, lengkap. Dengan selera panas masing-masing. Nah, kalau nak magenep ada di guminé jani to. Yén orang guminé yén cara nak luhuré pidan ngorta, jani koné gumi Kali Yuga, yén tiang mabalik, jani gumi Kerta Yuga. Gumi dibagi menjadi empat masa. Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga, jani orang Kali Yuga, sesungguhnya jani gumi Kerta. Yén pidan makena ngajeng besiap, nguber siap. Juk siap. Jani pules-pules, bunguté uber siap. Telepon 14045 teka McDonald. Karena Bali makin sukses. Terutama daerah Ubud, Lungsiakan dan sekitarnya sukses. Ida Cokorda Aca sukses madué Aca Hardware. Minimarket. Hebat. Ané ngelah Pocari Sweat ternyata uling Lungsiakan mara tawang tiang, kakak beradik dua bersaudara, adané Wayan Kari ajak I Madé Suweta. Nah, perusahaan madan Pocari Sweat. Nak Bali liu sukses. Penyanyi top uli di Bali. Via Valen. Yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo, ayo. Ané magenah lagu di SEA Games to, Via Valen ajak telu nyama. Via Valen, Via Susu, Via Kacang Ijo. Ajak telu nyama to. Makanya lagu di Bali to yén bener ben ngerasi tiang Baliné, rahayu jagat Baliné. Lasernya oyongan 12. Nih, jangan dipakai ya. Ya, rusak matanya, Um. Nggak bisa nyeledet nanti. Hah? Sorry ye, aku udah menang ye. Aduh, nah makanya nih Bali ini harus dijaga. Nyén kal nyaga Bali nih, nyén kal nekekang Bali nih cara jani tuh. Mangku ngibing jogéd misi kéné-kéné. Nyén peliang, ané ngrekam pelih, apa penari jogéd pelih, apa mangku pelih, apa ané berkomentar pelih. Yén sing ada ngrekam, sing viral. Kéto ja kadi rasa mangku ngibing, nak majangkut ajak kedua jak tunangané rekam dulu. Bisa dadi viral pelih, makanya sudut pandang kita akan berbeda. Janganlah berkomentar yang tidak-tidak kalau kita tidak paham dengan situasi yang terjadi sesungguhnya. Nah, kalau masa Covid ini lagi diajarkan betul, pas Covid pakai masker. Ané do nyatuang, ané sing bener satuang. Cuci tangan, jangan mengambil tugas yang bukan menjadi tugas kita. Jaga jarak. Benehang iraga matata titi, tata krama, tata laksana di masyarakat. Jauhi kerumunan, suud iraga di nak Bali, masuyak siuh, ngelalah prinsip di nak Bali yang ajeg dengan seni, adat, budaya, tradisi, warisan leluhur iraga di Bali. Titiang ngelah nyama pang ada jak makengan nih. Ini jam 12 kalau mau suud. Dilakuin dong, Bel, Bel. Kenapa? Cuman udeng misi kelip-kelip gitu tuh. Hah? Bukan nih. Santai nak nih. Menyala nih. Iya. Hebat udengmu seperti selendang dari kain Selasa Selisih itu. Iya, wi, aku juga biasa no. Bagaimana, wi? Suud. Suud, suud. Bodoh. Man ngigel dini yo. Wéh. Di tongos Rangda Ulung. Gianyar jadi ijo cuma ngigel. Gén Rangda salto dini bilang. Sing itu. Bluk. Langsung gigi Rangda. Cira gigin cia. Mula gumi Lungsiakan gumi sugih. Iya, gumi sugih. Puspa di pura. Inggih. Ngenceh dija kadén ci? Dija? Di Kuala Lumpur. Nyanyap ke liwat terus. Sek, sek, sek. Wéh, dini nak alas, coy. Betul. Makanya ke dini tu, itu cing ngalih WC ketelu tu batu. Si kau sing nyidang ngancing. Setengah nyidang ngancing. Ané paling sekangin, si kangin ngancing kéwala triplek né bolong. Ini cang berpikir, apa guna ngancing ini? Tapi hebat ini. Iya, hebat. Biar di puncak, biar di alas misi WC, ci kumah di kota pura ci sing ada WC. Iya. Dija ada pura misi WC, Yan? Ini di pura dalam. Memang ini Betara cén kalau ngencah. Ini melengah sini. Sing ada pura misi WC, ini nak wantil misi WC itu pura. Ini wilayah apa nih? Cén. Ini wilayah apa? Lungsiang. Wilayah pura apa wilayah Balai Banjar? Lungsiang lah, Teh. Ngaruh. Nyala wi santai nanti. Maka cina macam-macam. Ini nah lengkap dilungsiakan dija, lé asal ku ada pura, ada wantilan, ada tongos pementasan, misi WC, jumah ci wantilan gedé manimbang. Wéh, ini ci macam-macam. Lah, coba WC, kalau saya nggak aja, Cang. Orang kamar. Tuh kan jangan ngencah, ngencah, nak ngencah. Tadi gitu. Mun takon jak pecalang ini, ini pecalang lén, Swastiastu, Pak, dija tiang parkir. Iki, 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 celepang. Dija ngencah, ada. Ini cuma ini kan? Calang, calang, ci, jangan ngencah, Pak, jauh dah, dai, naik bekas, naik. Tumben ngencah, ngencah, nak ngencah tuh. Tadi gitu? Mun raga cerebusan bawa payas tuh, yang beli ngencah bisa foto jangan. Oh, nah viral ini, yuk. Itu becang paling itu ngencah, obat, obat, aja nih. Orang ngencah pada cret, gitu, jek. Pak, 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 Pak. Ngapain ya? Cang berpikir, ini jelema kita mau mesti pekan dua jak ibu-ibu nyongkok betul. Tuh makan ceng, ceng. Tapi dah awak ngomong apa? Kuda ci pengayah ini belum siap. Wah. Wéh ci pura dalem, wéh ci dini. Makanya ci harus bersyukur ci kita ada payangan, ngiring Ida Betara dilungsiakan. Wéh, dia, nih, Ida Betara dia, lu mau main dia milo nih, kelikai. Oh, kelikai. Keliki. Apa kelikai? Ngorta kelikai. Nih kelikai main kedun, nih di payangan kedun. Itu pintu. Nih di pura itu, anu, di pura lapangan voli itu. Itu. Pura désa. Itu, oh, pura désa itu masih simpan. Makanya liu ini anu, nak ke kita lah. Aduh, pas ulung. Baik, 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 baik. Di situ bahasa dunia lo dah, kan? Dia jadi orang itu dah. Dia orang sungguh itu mahal dia. Seluruh Bali, seluruh Bali hujan ya, ya. Seluruh Bali ya. Di mana aja hujan? Tabanan. Wih, seluruh Bali ini Tabanan ya. Apa nama kabupaten selain Tabanan dan Gianyar? Gianyar. Mana mau kenceng malu? Makan, enak. Itu sana. Ternyata gigi ini waduh sejam sih. Gingsul tuh. Gingsul kamu ya. Kamu baru dua, gingsulnya kok pitu. Sing gingsul gitu. Apa? Samrak. Nah, itu gitu. Mana? Sebelahnya ada sana. Oh. Sana kamu, kalau enggak tadi, oh, muluk nes kamu tuh. Sana. Siapa namanya? Siapa namanya? Merkak nih. Oh, tai udah ada. Tai? Apa tai? Eh, oh, oh. Wih, misi noleh. Gaya aku misi gini, batas benek sih. Lén bo cenik katos yak beda. Lén bo cenik merkak. Di kena-kena bayu ni kira sana kita nyekop buang kan. Eh, main depan bagus, main. Ada orang dua, Gus, Bu. Ini sambil berjalan naik, antos sambil 5 tahun, cangklis, ci betul, cakit cenas ci gitu. Di 5 tahun, iya, Bang, ngambelang ci ini, ci sih di bondres. Apa? Di watangan. Cing, cing. Dia ci kita macam-macam, nah, ada sih nang idang nentuang kehidupan dan kematian, no. Angkal hidup itu telu sing nang nentuang. Apa? Apa sih kelahiran? Bisa nak lahir? Di rumah sakit. Wah, nduk tadi, Cik. Cici aja lahirkan. Anak cang lahir di bandara. Ada bisa itu? Mau ajak ke rumah sakit, kurangnya bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban gitu, ketuban. Eh, maksudnya keluar air ketuban, yéh nyong getih hari-hari, banyak tak ada debat. Sebelumnya dari manusia, dari ilmu kair, ilmu kair, jahit, Israfil. Dadi manusia, dari Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Benar mati ki, ada Sang Jagor Manik, Sang Suratmo, Sang Belon Pato, Sang Goro Wikramo. Kenal sih jaragane? Baru ibi saling telepon. Ci, ibu kan do Sang Suratmo. Waduh, mewakili bapak, Cang. Ci bener tuh. Dadong ya. Wih, berarti bapak saya dadong cuma mitra gitu. Bagi kisah. Sing ada komunikasi selama ini. Misalnya rajin berkabar, tumben gitu. Bisa mitra ya, dadong. Makanya kita kehidupan kan, kelahiran sing nentuang. Nyén ngidang nentuang kelahiran? Bu dokter. Sing ada. Sing ada dokter ngidang nentuang kelahiran, mai orang cang ya. Ponakan cangé, Bu. Iya. Tanggal 25 koné kalahir. Hari apa? Hari kayang tanggal 25 ini kan hari Kamis bin mani. Oh, mani ini jam kuda? Jam 10 semang. Menit ke kuda? Sing tawang. Oh, detik ke kuda? Sing tawang. Ada sing ngidang nentuang kelahiran. Oh, gitu. Sejak pada dokter ngidang nentuang tawang ki. Tuh kelahiran sing ngidang nentuang. Ada yang nomor dua apa? Jodoh. Ini ada ngidang nentuang jodoh. Nak pitung tiban yang matunangan bisa suud. Nak kalau awai matunangan bisa nganten. Sudah jangan rumah jangan. Ini cerik nih, nyesep mipet nih. Ini nih. Aku sesep udah. Ih, jangan belajar ngisep kamu itu. Nih, nyén jodoh nih benar. Ada sana nawang jodoh nih benar, no? Aduh, berarti sudah jangan rumahnya. Engkén. 17 tahun aja ke bareng-bareng, kayak jadi sing nganten-nganten. Berarti ada masalah keluarga, no? Sing nak saudara kandung. Mungkin, kini kena ya motor nih. Nak mau tunangan, nak umur naik. Kita orang bareng-bareng, no. Makanya itu jodoh sing ngidang nentuang. Ada ketiga kematian. Ini ada ngidang nentuang kematian. Sekan munyi. Malah itu segala jang motor kedék-kedék ben mani bisa mati. Coba bapak cangé. Engkén. Kan bapak cangé bukan tuh kan ajak cang ke rumah sakit pas Covid. Oh. Ini yo sesak. Oh, berarti jepit rumah sakitnya? Jepit. Mau sesak ya tuh. Bapak cangé bukan Covid dia sesak ajak ke rumah sakit. Oh, mau jepit rumah sakit sesak ini. Ini. Ajak ke rumah sakit gitu, Bu. Oh. Dokter di rumah sakit, dokternya jaga jarak, Pak. Jaga jarak begini. Ah, sini dulu gitu. Swab aja dokter. Oh, bener mati. Dia bisa. Mau sahap-sahap gitu ada. Swab. Celek song cunguh kanti song jit tuh kertas tukang lengkap tantangan. Bagaimana hasilnya, Dok? Lagi 3 hari baru ada hasilnya. Boleh gitu? Begitu mungkin nanti. Sekarang gimana? Boleh pulang tapi jangan kemana-mana ya. Ya, ya, mulai kira nanti. Bila naik mobil, mau jalan 1 kilo, nengil, nang. Ih, kayak gini, nang. Aku nih, ada masalah apa, nang? Si mesaut, gitu. Orang cek ini, bisa dijenuh. Ih, mati, nang. Telepon ke keluarga. Telepon, gitu. Dedet. Bapak nih bawa jalan, gitu. Cuma nengke ada jalan. Ada nengke? Dia bang mau jalan, naik motor, orang, gitu. Adi suatu keluarga, cing, mau gini, nah. Bapak mau orang mau mati. Bapak mau mati, tuh. Adi bisa mati. Sing tawang, tuh, sedang orang, tuh, coba, tuh, ngecek, gitu. Mana iya, mati? Masih ngeling, ya? Apin ngeles, takonin cang, sing ngeling gitu. Apin ngeling masih sing hidup apa nih gitu. Ini anu gini keluarga. Oh, cang ikhlas, ikhlas gitu, Pak. Pakde cang langsung gitu, Pakde, bersihin balik ini, Pakde, Bapak. Hau, bersihin mayat ke teko dong. Gitu. Bapaknya bawa ngalin, sajan Pakde cang ini ke rumah, cang di muka rumah itu. Oh. Bapak cang ini lelek, cuma bapaknya ini bawa pusing-pusing idang, ini Apa boleh dangin? Oh, apa boleh dangin, Pakde cang menek boleh dangin. Oh. Seluk kolong ini mudik bakal. Berarti kan hidup bapak ci sakti dong. Sing kolong boleh dangin ini seluk ini mudik. Tadi apa kunci bunyi gitu? Itu apa nang lantas? Oh. Begitu bin mani ini teko petugas astronot. Astronot apa? Ane jero tukang ngalap tabuan. Bagian SKPD. SKPD, APD. APD. Itu begini metakon, "Rumahnya Pak Sengap di mana nggih?" Beda napi gitu, no, di luar rumah saya. Yang ingin ketemu sama bapaknya. Oh, ini di kedaiannya di warung ini. Oh. Cang, nggih, Pak Sengap, gitu. Nggih, nggih, nggih. Mriki, mriki, salam. Ampun, salam, dados. Oh, jaga jarak. Jaga jarak. Kak, cang di Beledangin. Iya, di jaga. Petugasnya di jenengin, Kak. Oh. Gitu, takon petugasnya. Oh. Bapaknya wenten, wenten di Sangah, gitu. Oh, sing ora aja raman ji kok mati. Sing aja metakon wenten, wenten di Sangah nama Ribi lagi yang kan di Bandung. Masih mungkin gitu. Gitu, gini petugasnya, "Hari suwe bapaknya di Sangah." Mungkin lah gitu. Yang kaden nu mitis tawang. Terus yang mereka dados lah gitu. Sangah ya petugasnya gini kipak-kipak. Jen bapak ini ke di rong telu. Waduh, mungkin dia. Ngejar petugasnya. Mau gitu. Pak, yang nang apa surat iki? Surat apa itu? Bapaknya positif. Mimi. Langsung cang kecok. Aja mau kecok. Mak plastik. Kemudian tekep pemulane. Isolasi. Udah ada yang burung cang ini bicara taksu bener. Adi, aduh, dia mau stres kene. Bisa betara silaturahmi. Eh, pelajaran pada di mana itu betara wiapi wiapaka. Bensin dan sektor pasar. Apa wiapi wiapaka tuh? Mila ada. Kéngkén tak tersentuh oleh api, tak tersentuh oleh air. Kéngkén ci. Nyén orang Betara tak tersentuh. Di dia ada tersentuh. Memang ci kita nebo Betara. Sisa aja apa ci lemo nah. Ci sinten nebo Betara. Sing ada. Sinten nebo Betara. Sing. Sudah di mangku. Sudah. Mesti memang itu dia bawa Betara dah coba cek itu mau. Mara prajurit itu emang patut. Nah, sudah dari sareng sami mulih, santukan. Itu Betara. Bawa Betara. Gitu hebat nak Bali, bisa mewujudkan yang tidak tampak menjadi tampak. Itulah konsep di Bali, personal God and impersonal God. Apa dong? Ada yang tampak dalam bentuk peralatan, ada yang tidak tampak dalam bentuk kucit. Ya, ini ngoreng kucit ke pesu. Nyén ci ngoreng pesu? Hah? Nyén ci ngoreng pesu? Pasti aik ngalih sana. Iya. Aik itu ngalih nengki mara. Iya, preman. Eh, preman ini lungsiang tuh. Sebelah preman. Oh. Awaknya gede. Jangan liu, bukan liu, Man. Apa? Ci satak liu, Man. Apa dong? Preman. Permen tuh. Eh, ci, ini Candini berpikir ada macan makan Oreo. Nah, banten dan harap ada apa tawang sih? Apa tawang sih? Oreo, sing tawang gitu. Sajan. Ikan. Wafer sih. Jadi buka aja deh. Wih. Nunas nikah malu. Jadi mau apa ini nih? Basang layah kan? Wah, jangan, oh, puasa. Gasnya itu, jangan. Iya, cuma, Mama. Jengkang amane mana semangat dari rapi apa sih? Ngai-ngai ke plastik orangnya. Jangan simpan kena gemong mampu plastik. Iya. Dan lulu jadi ke badannya alih gitu. Simpan ini. Simpan. Tone. Ini kita jawab tuh. Tuh, nyén. Betul macam. Bungut, Ci. Eh, Ci, nyén cuma udah pesu. Saya dengar, Ci. Wah, kamu. Spesial aja, Ci, tukang titipan. Kamu simpan ya. Nanti tolong simpan baik-baik seperti aku menyimpan hatimu di dalam. Eh, yén né ada cuci dah apa anggap cara wow. Mapi, mapi. Jeneng sebang muda. Kelas berapa sekarang? Kelas 8, wih kelas 9. Kok jadi sih orang wih? Cicing kelas 9, 99. Nah. Eh, tinggal mati. Lek, boy. Oh. Penabuh bersiap. Nih, yang nas ring. Oh, nih. Preman begini. Iya, tuh. Layah pasang begini. Boleh kapan sih aman-aman coba lo? Gimana sih? Maling. Apa jadi biji? Iya, lah. Kamu bekel daso. Ya, ya, ya. Om nak kita ini bungut om di sisi kok. Bos dah dong. Ayo, ada. Ya. Ayo. Tiga lo, boy. Nah, coba, boy. Ya, dengke sih, ayo. Masih enggak sih. Boy, yo. Mana ya, dengke saja, buka saja. Ini ada di sini, gong. Berapa harganya tadi, Bi? Iya, iya, katakan. 5.000 ya? Gua beli 2.000 dah. Ini nomor 1 ya. Baci, baci, 2 kali ci lebih kamu. Ini tidak nas ring segegong Jagra Winangun. Apa adanya? Jagra Winangun. Jagra tadi ini menjaga, Winangun itu bangun. Mari kita bangkit. Itu artinya. Kan kita ada kan? Wah. Aduh, kepala suku di belakang duduk, aduh, kepala suku. Apa aja kan? Siapa ada, ada? Bebas. Nah, ngomong bebas, jaya abadi. Ya, kita ada sekarang gini. Iya. Segegong sancita karma pala. Kira pasukan itu unggal lagi. Nah, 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 cakap apa ya? Naik dalam, Bos. Nah, Aci, Bos. Bu. Bel bawa sih. Oh, Bu, lihat cang malu, anu bu cang bang igel. Nah, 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 nah. Ngigel, eh. Aci, Bos. Bu. Nah, terima kasih, Ci, Bos. Bu. Nah, nah. Ngigel. Nah. Bos, kan. Ini orang cang, Bu. Nah, Ci, Bos. Bu. Nah, terima kasih, nah, gitu. Nah, ngigel. Ci, Bos. Nah, gengget sih, cang oto orang cang bau, nah. Ci, Bos, ada ya. Bau. Nah, Ci, Bos. Nah. Wah, muat, muat. Gengget, Ci. Ngalih iya lu. Gengget. Ya, umur deh. Dah lah, masih gendang tuh. Oreo, ada Oreo, Mas. Nah, si, ya, aksama, aduh, pada rasa ini, namanya anak lo, apa pesan saya? Aget, jenang ini car macan. Macan, ledang, aduh, pada lo. Iya, gitu. Senang. Oh, sing. Sing, tapi sing. Aduh, dingin awak ci. Dingin. Aduh. Ci kéngkén? Nih. Kéngkén? Aduh, dingin awak ci. Dingin, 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 kéngkén nih? Hujan-hujan sekali. Bener kéngkén? Kéngkén kalau dingin. Sugra nyilih margi, sugra, sugra nyilih margi. Kamu ke mana ya? Eh, iya. Eh, udah duit. Tapi cicik batu. Dia aktif dia. Langsung dong-dong sih. Pokoknya kita menyamui. Kita menyamui ya. Ya. Gaya iki. Ci iki demen cang liap-liap apa ya? Ih, begabah. Gong Sancita Karma Phala. Kecil wayang Mekah. Ah, bu, aduh, bungut. Gong. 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 Gong, gong, gong. Ai, ai. Digi, digi, tang, tang, digi, digi, tang. Digi, digi, tang, tang, digi, digi, tang. Ir. Oh, ya, dia tuh, tuh. Nah. Ternyata cing anu. Bos anto. Bos, bos, harus. Kepala preman tuh. Sing ada unduk pecenik nang ngalih bos. Bos, ada. Yén beneh ci bakti, ci beneh ci ketua nang ngalih bos. Jadi ketua. Yén kelih ento ngon bos. Ada reraman ci mau bos, mau bos, bos. Oh. Dén ci peduli jadi reraman ci. Adi mati nanang ci, dén ci peduli. Jadi nu mémé ci reraman ci. Oh. Rajin bagi di lemong nah. Ya. Ci. Ya. Itu ci dén ci bakti rama. Yang jak bapak cang terus bakti jak. Maksudnya kan? Jak purnama cang bakti, jak bapak jak purnama di dalam bakti cang. Eh, itu mau bakti dari ya. Bakti ini kan sayang. Oh. Nurut ana sih angluyaken sih kang atenayo, sing ada luwih tresnani rama dengan panak. Yén ci minang gelah tunas, suud jak tunas, ada mantan tunas. Yén ci gelah kurenan, suud jak kurenan, ada mantan kurenan. Yén ci suud ada jak rama, sing ada mantan rama. Makanya sayang jadi mémé ci nu hidup yang besik. Dakwah ke baca ilmu. Memang ini sayang. Yén cang sayang jadi rama cang. Yén cang jadi pun suud cang nganten ni, langsung ada cang mémé cang. Jadi nyampat mémé, suud nyampat mémé. Main mémé. Kemudian, né bape 100 belanja mu, beliang raga tipak apa-apa 100. 100 banyak beli tipak. Kuda? 100, beli tipak lima kali, 100 bang pis, bang do bekal ngebet pada wajib. Ngemang rerama pis 100 ubah abet kanti kelungsiakan. Inggih. Oh, ci madan panak suputra. Ih, ngemang mémé itu mah suputra, nggih, nggih. Cang di pempatan Ubud. Iya. Parkir ditu. Biasa namanya parkir duang kali. Hah? Cang 100 bayar cang. Parkir kan? Tukang parkir adi bengong ya kéné. Adi bengong susuk aja gitu. Iya. Aduh, jadi hantu, Cing. Udah duit, Cing. Mana saya sampai peran. Ingat. Tapi oh, itu nggih. Medal, medal itu aku nambah, Pak. Itu itu. Tapi, tapi. Ula, ula duwe. Hah? Oh, nggih. Ampun, nang anu nika yang nak to benyah dia. Nah, duwe nah aku gitu, bu kalah, bu gitu. Nggih, karena Oreo ambil wau. Niki nih ambil Oreo niki, niki. Nggih, nggih. Nah, nak menang nika, Bang. Ampun, ampun, boleh. Ampun, Bang, nggih. Ya, ampunan boleh toleh. Lah, nyanan iya. Nggih. Nah, sekian, udah. Nggih, ampun, ampun. Oh, nah. Menonen itu, nak mula medal, nak mula itu, meduwe alas, macan. Makanya gitu saya tidak jalan dua. Ci ngemang pis 100 raman ci ubah abet ci bang awang ci rajin. Ih, bang awang ci bang. Cang banget, cang kita ngemang ini tepis. Cang 1 juta ngemang mémé cang hari sih cang waktu. Ih, udah kan? 1 juta. Serius? Ci marang ngemang pis 100, né pis 100. Bang paling bares gitu. 1 juta? 1 juta udah mémé cang kéné, mémé. Apa nih? Pis, kalian kurang. Nih, kudu nih ngap. Ah, Kang Wang, baru pedet. Nih, Ratu, 1 juta bang, cing, ngap. Juta. Busan tuh, busan. Jangan dia beli, cing, ngap. Jangan dia beli, ya, cang, sing lah beli. Saya maksudnya, cing, 1 juta, kita cuma nggak satu, so. Tapi cang sing ngorder, cing. Macam ni dong. Mau ngorder 1 juta. Mungkin ini, ini, ini. Mungkin ini, apa, apa, bang panak, cing. Pasti gitu, nah, dua. Iya, bang, pis, gitu, mé, mé, bang, mé, mé. Aduh, mé, mé, bang, di pis, mau panak, cing, bang, mau, mé, mé, kok bisa ngelik pis? Gitu, berarti kan? Oh, nah, nah, bang, panak, cing, mau SPP. Tiga, sing, mau SPP, kan, dong. Oh, iya, mau ngambil beasiswa. Sing masuk. Boleh gitu? Apa, apa, mé, sing, sing, apa, cang, apa, ngalah. Merah. Ini, ini, cing, apa, tengok. Buah, buah, ada, buah, ada. Ini baru suku. Sing luwih, dia tidak dipanak, belum, kan? Langsung mémé cang tuh, rahayu. Tapak sirah, Cing. Tahu. Cuma, ya ganti dan dua napak sirah panah nih. Cak apa laku, Cing, dia pasti sukses aja. Pasti. Eh, restu luar biasa, tuh. Restu, tuh. Nih, dia ngomong, Cing, tidak nasib, Cing, ngomong. Makanya, cang ngomong pis 100 pemilang. Nah, cang, dia beli tuh, gitu. Nah, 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 cang, cang, mé, cing, bong lah, seken, po, nah, jalan-jalan ke makan lima, mé, cang, mé, cang. Misalnya, mé, pun, mé, baru pada luwih. Cang, itu, cing, kelungsiakan, rahayu, pejalan, cing, panglanus, tekan cepat, pangidang, cing, pejalan, apa, jadi tujuan. Pun, gitu. Jelek, mé, cang, kamar. Oh. Cek langsung pesu, ya. Adi, iya. Wah, cicing cai gitu. Iya, adi bedik. Ini kan, ini nyemak pipit anu beten kasurnya. 6 juta gitu. Cing, bang, ben, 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 cing, kuda. 1 juta. Dijo, cing, bang. Beten kasur. Kuda, cing, bang, cing. 3 juta. Ben 2 juta aja. Jangan, Bu. Bungut, cing. Kelungsiang bungut, cing, kain-kain. Ngomong, mang, mémé, 1 juta. Cang biar dados, kuliah guna kaya, ke sing kereci, yo. Lu durhaka, cing. Aja. Udah, deh. Kamu biasa, bang, cing, kita yang sayang, ya, sekarang, apa yang penting, ada mana boleh, cing, harus menang. Daripada cuma lagi, cing, mémé, cing, dijok, tuh, nah. ci ngidih pis cang 500. Engkén? Wah, apa ci? Kotlanya. Oh. Tuh, dija ada tawang. Dija dong. Oh, kok pis hasil maling itu. Iya, Ratu Betara. Engkén? Dong ci pura-pura baik, ci dadi lemo, ci bareng, ci menikmati. Apa? Eh, lemo jak dua, lemo durhaka, ci, ci, Pak. Apa, engkén? Eh, ci lemo pendosa, ci dua, eh. Dan ci, Pak, cang lemo suci, deh. Cang sing, deh, lemo kegaé, cang ci, eh. Iya, cang sing labet, ci, Pak. Ci, ci. Nyén suci. Cang suci, ci pendosa, ci dua. Ibi montor ci uga Karangasem, nyén meliang lengis ci 300. Wih, ci meliang lengis 300, ya? Pesta. Apa lagi, ya? Jangan lagi terus. Ada, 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 ci lemo durhaka, ci masih. Berarti ci durhaka, cang durhaka, ci lemo durhaka. Berarti jak lu lemo durhaka. Apa? Durhaka. Durhaka. Ih, boleh dong. Yang liwat beli? Durhaka. Tuh, satuang. Jadi kéné, nah. Nggih. Ragung ada di jauh. Ada mana di Tanjung Pura? Di Kalingga. Oh, cocok nih. Di Sanja mah. Di Sanja, Tanjung Pura. Ini di Kalingga Pura kéngkén ada pang yadnya uling pidato. Ya. Di Kalingga. Nih, ngiring. Nih, di Kalingga itu karena mana ibu kota Tanjung Pura itu kecamatan nih. Bungut ci mula ngelih. Satwa bisanya. Ingat ci cantik. Oh. Ji, ji. Ada di Kalingga. Hah? Ngiring kita ganti Rakriano Patih Madau. Madau, udah Madau, ci udah. Patih. Rakriano Patih Madau. Jadi. Ida kanangun yadnya kéngkén kadén. Yadnya ni ida ni jeg sing suud-suud kena kebiasaan. Nah, kalian saya jadi lah, kaki lah. Nah. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus-durus medal Ratu. Barekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Inggih, durus-durus. Suruk Sang Hyang Déwangkara. Inggih, inggih.